Vala, koje ste nam ispričala mnogo prije. koje ste s nama i plakati znala. Hteli bismo danas, svi mi deca, velika i mala, uz buket prolećnog cveća, reći vam od srca hvala. Al prazne su sla i najlepše ribe, kožena zemlja, kapljica kiša. Za vašu ljubav, ukore i šibe, mi smo vam dužni daleko više. A šta da vam damo za mnoge srebrne niti u kosi, za jecanje tihe i besanih noći, za suze skrivene u prolećnoj rosi. Svu našu mladost i skrivene nade, Svu našu sreću duše nam mlade, svu našu sreću i sunčanih dana, sve smo to primili iz vašega dlana. i mnogo još toga mi ne bismo znali Da nema sreće bez vaše ljubavi. Kuhar sobar i tako. Moja mama je prava najmama, kad mi treba sve može sama. ja mamu volim više od neba, čokolade, vode i hleba. Mama je cvijet, mama je ruža, ona mi ljubav uvek pruža. Sve što kupi deci daje, a njoj ništa ne ostaje. Oči su njene nežnosti pune, usne su tople, sreća s njih sja, ruke trepere ko nežne strune, mamina sreća to sam ja. A njene me priče lake, daleka carstva nosi. Njena ljubav mene grije, njeno srce za me bije. Znam, nadam nam uvek dvije, majka bit će najmije. Živite mame 1000 leta, živite srećne lepote pune, živite mame cijeloga sveta, živite živote najlepše strune. Moja mama ima nježne ruke, kojima mi češlja plavu kosu i plete 2 pletenice. Zato ću joj pokloniti prvi cvetak ljubičice. Moja mama ima za mene veliku ljubav svakoga dana. Nju me okružuje visiban u bijelu, ćerka joj daruje. Moja mama je ljubičica plava. Moja mama je majski cvijet. Moja mama je ceo svet. Moja mama je najlepša na svijetu, lepa je kao bašta u cvijetu, kao na plavom nebu zvezdice, kao u školi čiste petice. Od toliko lijepih, najlepših riječi, da se ispriča 101 bajka. Nijedna nije toliko lijepa, toliko nižna, kao reč majka. Njene me ruke najlepše grle i bliže nadamno uvek strepe. Somne mi samo meni hrle, mamine ruke meke i lepe. Mamine ruke kosu mi spliću, njena me ljubav na put spremi. Kad porastem kao mama biću, niko kao ona lepe ruke nema. Mamine oči uvek me prate, te oči dobre na hranom diju. Kad dođem gleda čekam da se vrate, one za mene uvek osme kriju. Zato je toliko najlepše reći da se ispriča 101 bajka. Jedna je od njih samo meni lepša, jedna je od njih samo reč majka. Samo jedan cvijet može da zamijeni ceo svijet. Taj jedan cvijet, lep kao bajka, moja je mila majka. Noći često, kad već zaspi i kad soba već opusti, kolaticu ruže mama na moj obraz poljubac pusti. Ona moje male tuge zagrljajem toplim teši, a svakoj se moje sreći ko najlepšem daru smeši. Njeni prsti
začne